Estamos. Ahora estamos en Rainforest. Ah, muy bien. Frío. A ver, mucho frío, sí, frío. Vamos a mostrar un poquito. Mirá que son estas peceras, gigantes. Gigante, hermoso. Mirá lo que es este lugar. Increíble. Muy bien. Mirá. Muy bien. Hola. ¿Todo bien? Bueno. Y bueno, acá, mirá que esto. Muy bien. Y bueno, un rato más de Rainforest y después seguimos. Adiós.